Sì, dai, che a vaca xe za rivà Nadale. Xe za Natale, sì. Xe za rivà Nadale. A mi le feste no me piaxe mia, me par ieri che gero in bermuda e infradito a Punta Sabioni, dai. Sì. No so voaltri, mi el periodo dele feste me sta su e bae, vero? Sì. Me sta su e bae. Son triste. E te senti a maiari, e te senti a beri, sì, e auguri seto, e grasie anca a ti famea seto, e te senti e i parenti, e semo tuti più boni, e e cansoni co e campane, e Merry Christmas, oh, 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 che go mai capì parché Babbo Natale fa oh, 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 che par che s'à beù 10 ombre. E quest'anno gli italiani spenderanno 127 euri a famea. Come ti fa a controlare? Come ti fa a calcolare ste robe qua? Me lo so sempre chiesto. Xe na media. Ga capìo. E xe mejo el pandaro o xe mejo el panetone? A te E el panetone coi canditi, no, co e mandorle, co e nose, co e verze, e fa el presepio, e fa el presepio. Sì. E la statueta de Draghi, e la statueta de Conte, e la statueta de Maradona. E sa feto l'ultimo? No so, xe un giorno come un altro, sì, co la diferensa che te paghi el triplo de che altri giorni par andar a maiare fora. Xe vero, dai. Ah, go maià tanto, so ingrasà 10 chili. Dal primo me meto a dieta e mi smeto de bere e mi smeto de fumare e smeti de rompare e bae, basta. E dopo incomincia, ca sto Nadale se lo semo cavadi da e bae. E però ghe xe a Befana. Dopo, quando riva el carnevale? E sa feto l'ultimo carnevale? No so, xe un giorno come un altro, sì, co la diferensa che te te imbriaghi cencio. E quando riva a Pasqua? E xe alta o xe a basa? Sa feo a Pasqueta? No lo so, xe un giorno come un altro, co la diferensa che no ti cati gnanca un posto a pagarlo oro par andar a cosa do costine. E dopo, speremo che no piova a magio. Speriamo. Oh, quest'anno sarà un'estate torrida. E agosto no sta andar fora nele ore più calde, no sta bere alcolici, e no sta bere vin brulé, e no sta bere el minestron ae 2:30 del pomerigio. Sì. Cosa ti fa a Feragosto? No so, xe un giorno come un altro, sì, co la diferensa che ti sta in coa dae 6 dea matina ae 6 dea sera. Sì. Xe za rivà setembre, se scurta le giornade. Sì. Caspita che xe ora solare. Oh, xe za Halloween, sa feto Halloween? No so, xe un giorno come un altro. Sì, co la diferensa che ti va in giro vestìo da deficiente e tuti te tol pal culo. Oh, xe za Nadale, za Nadale, sa feto l'ultimo? Hai fatto il giro. No lo so, xe un giorno come un altro. Vabbè, Rolando, e xe za pasà un ano! Esatto. E a vaca! Ti ga capìo, so incasà nero. La xe sucesa? Sì. Raramente. La xe sucesa raramente. Sì. Sa fasìo l'ultimo? Non so. Sarà rabià come ti, oramai. Bei come mi, la mama la le fa pi. S'à roto la machineta, s'à roto la machineta. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona, Vado Sicuro, Mototaxi, i fattorini di Verona, Airforte, La Fal.0 Serramenti.